Wow, di sini ada 3 balon. Ada banyak mainan juga. Ayo kita letusin. Meletus balon merah. Tur. Meletus balon kuning. Meletus balon biru. Wow, mainannya banyak sekali. Yang pertama ada mobil besar. Kita kumpulkan. Yang kedua ada mobil truk tangki. Wow, bagus sekali. Kita kumpulkan. Wow, ini ada ekskavator. Yuhu, bagus sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil polisi. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil ambulans. Wow, seru sekali teman-teman. Kita kumpulkan. Ini ada mobil balap. Wow, seru sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil tank. Wow, bagus sekali. Kita kumpulkan. Ini ada helikopter. Duguduk. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil truk box. Wow, bagus sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil panjang, mobil truk towing. Wow, seru sekali. Kita kumpulkan di truk. Selanjutnya ada motor balap. Wow, bagus sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil kodok. Wow, seru sekali. Wah, rodanya hilang teman-teman. Kita kumpulkan saja. Selanjutnya ada kereta Thomas. Lihatnya hari ini. Rosie berwarna merah, benar-benar merah. Hari James tidak baik. Lalu dia... Wow, unik sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada mobil truk pemadam kebakaran. Wow, bagus sekali. Kita kumpulkan. Yang terakhir ada mobil pick up. Wow, besar sekali.
kita kumpulkan. Wow, sudah selesai teman-teman. Sekarang waktunya kita pulang.